Oración del día, jueves, 5 de junio. Amadísimo Jesús, Rey de mi vida, Salvador de mi alma, luz de mi camino, fortaleza en mi debilidad, consuelo en mi dolor, paz en mi tormenta, gozo en mi tristeza, esperanza en mi desesperación, refugio en mi angustia, escudo en mi batalla, torre fuerte en mi lucha, medicina en mi enfermedad, socorro en mi necesidad, ayuda en mi aflicción, compañía en mi soledad, guía en mi confusión, sabiduría en mi ignorancia, verdad en mi engaño, justicia en mi injusticia, perdón en mi culpa, misericordia en mi pecado, gracia en mi indignidad, amor en mi rechazo, paciencia en mi impaciencia, humildad en mi orgullo, bondad en mi maldad, santidad en mi impureza, pureza en mi contaminación, limpieza en mi mancha, renovación en mi vejez, restauración en mi ruina, liberación en mi cautiverio, rescate en mi esclavitud, salvación en mi perdición, redención en mi condenación, vida en mi muerte, resurrección en mi sepulcro, victoria en mi derrota, triunfo en mi fracaso, poder en mi debilidad, autoridad en mi sumisión, reino en mi servicio, corona en mi sacrificio, galardón en mi trabajo, recompensa en mi esfuerzo, herencia en mi adopción, riqueza en mi pobreza, abundancia en mi escasez, provisión en mi hambre, saciedad en mi sed, curación en mi herida, sanidad en mi quebranto, alivio en mi dolor, consolación en mi llanto, alegría en mi lamento, regocijo en mi tristeza, cántico en mi silencio, alabanza en mi murmuración, adoración en mi queja, acción de gracias en mi murmullo, bendición en mi maldición, favor en mi rechazo, aceptación en mi exclusión, inclusión en mi marginación, integración en mi división, unidad en mi discordia, armonía en mi conflicto, reconciliación en mi enemistad, perdón en mi ofensa, restitución en mi daño, reparación en mi perjuicio, compensación en mi pérdida, reivindicación en mi agravio, justicia en mi agresión, defensa en mi acusación, absolución en mi condena, libertad en mi prisión, apertura en mi encierro, salida en mi callejón, solución en mi problema, respuesta en mi pregunta, dirección en mi confusión, propósito en mi vacío, lealtad en mi traición, sinceridad en mi hipocresía, transparencia en mi engaño, honestidad en mi mentira, integridad en mi corrupción, rectitud en mi perversión, justicia en mi injusticia, equidad en mi parcialidad, imparcialidad en mi favoritismo, neutralidad en mi prejuicio, objetividad en mi subjetividad, sabiduría en mi necedad, entendimiento en mi ignorancia, discernimiento en mi confusión, prudencia en mi imprudencia, sensatez en mi insensatez, cordura en mi locura, mesura en mi exceso, moderación en mi extremo, balance en mi desequilibrio, armonía en mi discordia, paz en mi conflicto, tranquilidad en mi turbulencia, calma en mi tempestad, quietud en mi agitación, serenidad en mi ansiedad, relajación en mi tensión, descanso en mi estrés, reposo en mi inquietud, quietud en mi nerviosismo, estabilidad en mi inestabilidad, firmeza en mi temblor, solidez en mi fragilidad, durabilidad en mi caducidad, permanencia en mi temporalidad,
eternidad en mi finitud, infinitud en mi limitación, inmensidad en mi pequeñez, grandeza en mi insignificancia, majestad en mi bajeza, gloria en mi vileza, honor en mi deshonra, dignidad en mi vergüenza, respeto en mi desprecio, valor en mi desvalorización, aprecio en mi deprecio, estimación en mi menosprecio, consideración en mi indiferencia, atención en mi abandono, cuidado en mi descuido, protección en mi desamparo, amparo en mi desprotección, resguardo en mi exposición, seguridad en mi peligro, preservación en mi riesgo, salvaguarda en mi amenaza, defensa en mi ataque, escudo en mi flecha, armadura en mi batalla, yelmo en mi cabeza, coraza en mi pecho, cinturón en mi cintura, calzado en mis pies, espada en mi mano, protección en mi camino, guarda en mi salida y en mi entrada, sombra en mi calor, abrigo en mi frío, luz en mi oscuridad, faro en mi noche, estrella en mi cielo, brújula en mi viaje, mapa en mi camino, guía en mi peregrinación, compañero en mi jornada, amigo en mi soledad, hermano en mi familia, padre en mi orfandad, madre en mi abandono, hijo en mi descendencia, esposo en mi soltería, novio en mi espera, rey en mi nación, Señor en mi vida, Dios en mi existencia, principio en mi creación, fin en mi consumación, alfa en mi comienzo, omega en mi final, todo en mi nada, plenitud en mi vacío, perfección en mi imperfección, compleción en mi